Hnub no tuaj ncig Npab Xoom Phauj yom. Npab Xoom Phauj no lawv ua tsev Nplog, tsev Hmoob, tsev pov thawj zoo nkauj heev. Paj zoo nkauj tiag tiag cov paj no. Lub no yog tsev Hmoob na. Cov chaw ua si na no na. Lub no yog tsev Hmoob os lub no na. Ncig ua si, tsev Hmoob, thaj tsum Hmoob muaj kawm thiab. Muaj qhuav xus li os, tsev Hmoob na, nkag mus thaij duab hauv puas laib na? Laib os, pais free tib. Nkag pais saib peb lub tsev Hmoob na. Peb lub tsev Hmoob mas muaj kawm dai zom zaws, muaj tsev muaj txaj li no thiab, yog peb li kev cai Hmoob tiag tiag li os. Muaj txaj thiab na, nws. Puag thaum ub es cov hluas nkauj pw hauv no es luag nraug tuaj ntxi ntxi nraum zoov na, tham qhov tsev ces muab es pas tshum tshum na, pas tshum tshum qhov tsev muaj tuaj lub thiab. Haib haib os lawm. Hoob no hoob rau khaub ncaws na, khaub ncaws Hmoob. Muaj qeej, muaj txaj pw, lub no yog txaj qhua. No yog hoob hav khej yom. Muaj xwm kab thiab, ub, xwm kab. Muaj thaj neeb na, thaj neeb zoo nkauj tiag tiag. Muaj ntaiv thiab os lawm. Ntaiv, saum no yog nthab thiab. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Tuaj saib na, leej twg tsis tau tuaj ces tuaj saib na, muaj peb cov tog puag thaum ub thiab. Muaj qhov cub thiab os. Qhov cub thiab muaj hwj thiab, muaj qhov txo thiab. Qhov txo thiab. Muaj peb Hmoob li kev cai li puag thaum uas peb tseem nrog peb pog peb yawg lawv nyob yom. Muaj qhuav xus li os. Qhov no muaj txaj muaj lub me loos thiab na. Hoob no yog me ntxhais hoob os, muaj lub qhov txoov suab thiab na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Nej tsis tau tuaj ces tuaj saib na. Peb Hmoob li kev cai mas, lub no yog lub co, nej saib kuv tuav co na. Me xwb los tuav co, me xwb los tuav, zom zeb los? Neb zom zeb puas yog? Neb zom zeb los? Zom zeb, ai, zom. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj saib na, tuaj zom zeb. No es yog ib yam li hais tias nej tuaj ua rau los, nej tuaj ua rau es Hmoob tuaj ua rau los? Koj tsis yog tus tswv los? Tab sis yog ua ces yeej yog lawv tuaj ua yom? Tus ua, ib yam li tus, yus ua ces yus zov ces lawv muab nyiaj hli rau yus xwb yom? Zoo kawg mas, ua tau li no thiaj li lawv cov ua tom qab no tsis tau muaj, cov me tub me nyuam tom qab yau no lawv thiaj li paub hais tias zoo li cas peb Hmoob es nws muaj li cas na yom. Lawv ces lawv ua ces muaj tsev Nplog, tsev pov thawj, tsev Hmoob yom, muaj xoom phauj, tam xoom phauj li na yom. Zoo kawg li mas. Qhov no nyob qhov twg ne? Dam Xi yom, xoom Phwv Xas Dam Xi yom. Ua tsaug na. No yog lub zeb na, lub zeb. Lub zeb puag thaum ub peb nrog peb niam peb txiv lawv nyob es zom zeb zog, zom nyaij nyaij. Thaum ub es zom li no es tus hluas nkauj zom ces tus hluas nraug rau, tus hluas nraug zom ces hluas nkauj rau na. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na, muaj qhov qhov na. Tuaj pem xoom Phwv Xas ces nej hais tias mus npab xoom phauj no ces lawv coj nej los na, yog muaj tsheb thauj nej los thiab. Yog nej xav nyaaj los nej los tau kawg. No yog pawg nplej na. Tim no yog lub tsev Nplog. Muaj zoo nkauj heev. Los, qhib tshiab hnub no yom. Cov no ces lawv yeej ntiav neeg tuaj ua rau ces leej lawv ua tau ces mam tuaj zov yom. Nej ua no nyiaj hli lawm tuaj ib hli li cas na? Los. Yus tuaj ces yus yeej tuaj nyob li no saib tej khoom no yom. Zoo kawg mas. Li ntawd ua tsaug ntau na. Paj zoo nkauj tiag tiag li os. Cov no yog paj noob hlis na, dauj ta ven tab sis mas nws tsis tau nthuav os. Dauj ta ven. Cov no tsis tau nthuav na, dauj ta ven. Cov no muaj tsev xoo phauj yom, tsev xoo phauj, cov no tsev nplog, tsev pov thawj.